Igihugu cyacu ni igihugu cy'isezerano koko Imana yasezeraniye Abarundi igihugu bonye n'Abarundi Imana yabwita ndabahaye igihugu c'amata n'ubuki kuko babivuze kuva kera narindi yuko Burundi ari igihugu c'amata n'ubuki ariko rero abenshi ntitwabimenye ko ari igihugu c'amata n'ubuki twarabanje gutama turamara imyaka n'imyaka turi mw'inzigo turi mw'ishari biratuma igihugu cyacu tugifutanya twarahavuye tumera nk'abene Israeli bari bamaze kuja mu buja bwa Misiri ariko nabonye n'Imana yarabibutse natwe mu Burundi twaraciye muri ayo makuba hanyuma Imana iratwiyerekea iratubwira iti ubu ongera ndabinjize mu gihugu cyanyu c'amata n'ubuki aha rero turi ku rugendo ubwo rugendo rero rusaba kwizigira cyane ukwemera no kwizigira abantu iyo bashitse mu bihe bigoye bariko baragenda mu rugendo baja mu gihugu ciza keshi batangura gucika inkokora bona ko batazoshikayo twebwe rero mu Burundi riniba kweko turonka akakanya ko kwicara tukaza turasubiramwo turaba bene Israeli bari mu bugaragwa mu rugendo baja mu gihugu c'isezerano baragize ibibazo bagacika inkokora mbere bamwe bagashaka no kwisubirira iyo bavuye twebwe ntibibuko Abanyisirayeli baratevye barashavuza Imana kubera babonye ibigeragezo gushika babona ko Imana batari kumwe gushika Imana ishangashigwa ikivuga iti kuva ubu nta numwe ageze mu bigeragezo ahonyora Barundi bene wacu namwe mu vyumve tugatangura gucika inkokora tukidodomba nkuko umenga Imana ntaciradukorera muragabe ntiyava ishangashigwa ivuga iti nta ushitse mu bigero azohonyora mu gihugu c'amata n'ubuki tukirimwo iki gihugu kandi turiko turacubaka tugihingura nimusome mu ijambo ry'Imana niho Imana yabwiye bene Israeli iti nimwamara gushika mukarya mu gahimba ibitungwa byanyu bito bito na binini binini bikagwira ntimuze munyibagire ntimuze mwibagire Imana yabakuye muri bwa buja none rero natwe Abarundi turi mu nzira ni vyiza ko tuguma twibuka kugira ngo ejo bya bitungwa vyacu dusigaye turya twisene na duhimvye ntituze duhave duhimba ntaco yimena ngo twibagire Imana yacu nimurabe ubu mwaka wonyene ivyo Imana yadukora ingene bingana umwaka uheze twarira turi mu bihano Uburundi umenga n'igicibwa kw'isi muga Imana yateguye iti umwaka utangura muzoheza muri mukanyamuneza muri kumwe n'isi yose dukomera amashi Imana yacu tuyimenye ko ari iyo Mana nyene iri kwiraturongora itujana muri ca gihugu ciza kandi rero mubimenye Imana ntiyavuze ngo mushitse muzoca mwiyicarira ngo muce murya muhage ihibambewe barakoze nabo nyene barashikaho bubaka amazu bararima barimbura barorora aha rero ntimugira ubwoba natwe turiko turarima tworora Imana ikaziraduha akavura ntihagire uzocika inkokora ibigeragezo ntibizoreka kubaho hari haba iyo babonye ibigeragezo bamera nk'Abanyisirayeli aho hateye igihe bakabona bari mu bugaragwa atamazi bagatagura kwidodomba ngo Imana turi kumwe natwe ntitumere nkabo tubonye ibigeragezo nitumenya yuko Imana yadukoreye ibikomeye ibi ari bisanzwe Imana yaratugejeje mu minsi iheze iti ndabe yuko Abarundi bacika inkokora hajya muraraba neza Abarundi benshi bari bibagiye iyabahaye baraba hirya hanyuma duca turonka amageragezwa twese duca turayibuka Imana y'i Burundi ni Imana yumva kandi yishura nico gituma
iyo mubonye ibigeragezo ntimucike inkokora, ntimusubiranamwo, ntimutane kumwikomo, ahubwo turushirizeho kumenya Imana yo yadukuye habi.